Bang. Hah? Lah 4 taun awak pacaran, ndak ado pangana Abang nak nikah samo urang lain. Hah? Baa kok itu, Cik Ci? Iyo. Ndak nampak-nampak serius Bang samo Uci doh. Baa lah ndak serius lah. Cubo ndak serius lai gak. Icek lah. Awak se pacaran tadi. Tampek mode iko sa, minum ndak ado, makan ndak ado. Yo, baa lai, pitih dah salang lah di urang lu. Sia nyalang tu? Kawan. Tu nak bali-balian dah. Alun lai, Cek, bisuak, Cek. Hah? Nyalang tak? Nampak lah. Sedang mambuek pujaan hati pergi jalan-jalan. Eh, nak, Mang. Mang, siko dek nak. Nah, di mana? Salang oto dah lah. Hah? Salang oto. Tapi den, ha. Tapi lai siko sen duit den sabanta, eh. Lah, sajam lah. Ka ma tu? Tu paralu sabanta. Tapi capek, eh. Ya, ade, ade. Itu bawa pulang iko, Bang. Lamo lah. Yo, yo, den pulang ko. Mantap. Wak tunggu sajo lah, agak santa ko. Yo lah santa. Yo lah santa. Mantap, eh. Ha. Capek, ah. Ya, deh, mantap, eh. Dah. Cuak ndak serius, Bang, silai. Oto, Abang Malin. Tu. Ah, ndak alai. Yo tu se ado nyo. Pe pacaran mode iko tarih, ha. Iyo, 4 tahun mode iko tarih. Iyo, baa lai. Yo. Ha, Mak? Nyo jaket. Hah? Nyo jaket. Jan bagai-bagai je, Mak, gah. Iyo. Mi je. Den pi ko sadang nak bergaya lah. Ha. Yo, boleh ya, boleh. Bagai den pi boleh lah. Ha. Kalau boleh. Nah. Ya, kalau bantuak karuang bantuak, ah. Kalau pakai jaket tu lah, ya, bantuak lah baru bakawan, Pak. Kalau boleh lah. Lang, Cik. Ni dibalian beko, mode urang nyambiti terus ya. Eh, dak, buat. Tu, kawan-kawan kuciang aia. Ah, kalau dak, ah. Deh. Pi sasah beko liak. Eh, ya. Nah. Oto pinangan ka urang. Jaket nak pinangan ka urang. Ci nak basalang ka urang beko tu. Hah? Eh, dak, eh. Serius, Ci, ka basalang urang. Ado ati bang di ati Ci mah. Dok. Hah? Pak, Pak, sajam dah sabanta, Bang. Tadi minjam saketek dah, dapek dah. Baru sajam. Ni lah duduak ah. Punyo kawan ah. Ka baguluang sado. Dah. Ah, Pertamina abih tadi, ah. Ndak disempat dek misi apo dah, lagi diisi tadi. Ha. Pitih ado, ado pitih, wah. Cuman Pertamina dah abih. Ndak diisi dah. Ado dulu isi dah. Tu ban tangga, cek, ang. Hah? Balakang tangga, cek. Aduh. Tu baa caro kamari tadi dah? Ya, lain lah tibo sampai siko tadi tangga agak-agak lungga tu dan hantam tu dalam sikit. Kanai simpang anam nah. Baa kok mode tu nah, bawa tu. Ndak tahu, Niang. Sadang bawa dia lah lapeh sen. Ni lah dak, 10 pulang. Dak lah, dak pandai nak minta terima kasih. Nak barang awak mintain. Pulang lah, Bang. Hah? Pulang. Pulang? Tunggu nta lu. Pi jaket bang, buek di mepin dia. Tunggu nta lu. Yo, eh. Ha, Mak. Minjam HP ya, dah, Pin. Main PUBG kah? Oh. Hah? Jaket dah mah. Nyo HP lah nan ka basalang. Pinjam ya cewek dah. Ade, ade. Ade. Ya, itu lu katuju deh, Bang. Nyo pas badan M ukuran apa? Tu bilo ka? Ka nyo bali nah. Awak bantuak ndak bakawan. Eh, bantuak ndak bakawan, bantuak ndak bakawan nyo leh. Lah barang den salang, mak salang lah kurang. Tu nan bali ndak, Dang? Ndak ado lo merek lain, den cari ka pasa tadi ndak ado lo, itu nan ciek tu nan katuju dah. Nah, tu ndak dapek manyampai lah. Ndak, ndak. Iyo, salang. HP ciek ndak dapek. Itu mano awak kawan, yo? Pulang lah. Amuah lah, Bang? Yo pi masang ban, pi ban nyo tanggan. Nyo salek lah. Bang. Dek, ado, Dek. Hah? Beh minyak. Baca pulang ah. Mak. Di ma, Mak? Nah, ado ka lapau ni. Ndak ado ni ka mandaki, cana apo, den patang urang talang tang agak dapek raso den mandaki. Yo, ni lah, Mak, seru siang, seru-serunyo. Rintangan, namo pelajaran banyak awak dapek di sinan tu nah. Bilo lagi? Cana awak Sabtu, Mak. Sabtu? Yo. Rancak caliak-caliak mano wakatu, ah. Liek-liek ari. Yo, ari dak lai rancak kan, dak lai ndak musim ujan. Ambo kalau mandaki tu dulu di era-era 70, 80. Itu umpamo tiok ari katik tu. Yo. Tiok ari kan. Tu lah mandaki Gunuang Sumbar ko sudah. Kerinci, ha, ni ndak. Singgalang, Marapi, Gunuang Sago. Tandikek ni ndak, ciek. Tandikek banyak urang bunian sinan. Oh. Banyak lah, Mak, mandaki yang pado kami ni dah. Iyolah, ado tahu si John Gunuang, si John Gunuang nan di Koto Marapak. Iyo, iyo, iyo. Ha, tu sakali saminggu mandaki. Ambo tiok ari. Oh, tu banyak sobok pangalaman-pangalaman Mak mandaki tu deh. Nan kapalo urang sajo sobok jalan bagai tu, yo. Tangkurak. Oh, di gunuang tu? Di gunuang tu. Nan ula sajo bantuak itu bagai. Ndak ado. Itu sajo. Biaso tu. Sajang takabua sajo. Tapi kok anak gunuang, Mak, ba nak dok danga-danga Mak pai mandaki kah namo, Mak? Lah lahia sangkek tu. Tahun 70, 80 lah lahia. Eh, iyo lah lahia lah, Mak. Lalu lah, Mak. Lalu lah. Kok nak mancaliak foto-foto lamo, ambo piyolah digigik dek bubuk ah. Yo, ado di rumah. Digigik ngongek. Di Siman Ketupang tu banyak ajo foto ambo tu. Foto di gunuang? Iyo, foto di gunuang. Si Rusni. Si Rusni kan mantan bini ambo dulu tu. Tapi siapo maajak-ajak den pai Pulau Rani? Pulau? Yo. Pi lah. Nah, dah lah namo sinan. Pi gaek sia beko? Gaek? Sia manunjun? Ado urang sinan, ado nah. Ka pulau ma? Pulau Sirandah. Sirandah tu lamo ambo sinan. Hah? Pulau Sirandah tu. Itu kadai-kadai di Pulau Sirandah tu, tu ambo buek. Oh, tahu maknyo dah. Lah bisa sajo mikir yang kecek, Mak. Pulau Pisang, Pulau Sirandah. Nah, Pulau Pinang. Ciek Pulau Mentawai ni ndak. Pulau Jadah sajo. Siberut, Sipora tu lah. Oh. Bapai ko sado. Kalau nangkok ikan, kami manganyia dulu. Nan ilang sajo tangah malam bagai. Yo. Di mana? Ambo nan salamat sorangnyo waktu itu tu. Oh, berarti babayo lah pulau tu, Mak? Iyo, tapi lauik sati rantau batuah. 21 urang kami pai ka pulau tu, sangkek tu pernah salamat. Nah. Yo. Dek gara-gara? Yo, anu mah istilahnyo, kalau awak lai baati-ati awak di pulau tu. Ndak ka kalah lamo di pulau kan. Iyo, iyo, iyo. Lai baati-ati awak, lai ndak takabuak di kalau apa. Malancam se lauik, malancam se lah. Oh. Nah, nan ka iduik, iduik, mati, mati mah. Ko nan iduik ciek. Berarti kawan-kawan awak tu banyak nan takabua dah? Ah, takabua. Banyak pakai se karajo, ah. Takabua, yo, cek caruik bagainyo, ndak batatu apo. Ko ndak ko kalah lamo ko, ah. Iyo, iyo, iyo. Itu saketek pasan ambo, kok kalau pai ka pulau juo, ah. Iyo. Tu, Mak. Cek dah nepo, Mak. Iyo. Manga cek ndak? Wah, mintak bali tas lah. Ni pitih nak duo dah. Eh, mano bali lah, apo beko dah bini awak nak bawa bali-bali. Ni buliah lah. Nyo bantuak itu, ah. Kalau ka cewek. Bagodok lah baruang cewek. Sorang kau, eh, Pak. Dio? Sorang, Pak. Ambo kuah. Hah? 10? Apo ganti satiap hari tu? Hari kini ko ka rumah ko, hari ko rumah ko, rumah ko. Tapi harus pandai awak, ndak buliah pilik-pilik ka cewek tu. Yo. Nah, mintak Honda balian Honda. Baliak mintak oto balian oto. Tu cewek mak kini tu Puiah dah. Eh, anu ndak maulek-culek lah. Siti Ratimah tu. Oto, oto ambo balian. Kureta angin, kureta angin ambo balian. Ha, anu ndak. Kuali tanah ko mah, nyo mintak mah. Kuali tanah kan ndak ado urang manjua kini. Nyo suruah cari mah, den cari. Oh, pokok jan sampai pilik awak tu, cewek. Sampai pilik dak buliah awak. Sapilik dak buliah, pilik-pilik awak harus lapang awak ka cewek. Nah, ndak ado buliah. Jan dibuek sakik ati. Apo ya? Tu kok sampai nyo tingga mak di nan sakuliah den? Ndak ado, sampai kini masih. Oh, masih? Ya. Di Mentawai tigo tu. Di Sijunjuang ampek. Ah, di Solok tu balimo tu. Tu tahu di nan siko kini ko tahu ya? Ndak tahu. Ndak tahu. Ah, bantuak itu wak alui, wak pandai, wak. Kalau sakali tahu kasadonyo, ah, itu nan ndak buliah. Nah. Iya, iya, iya. Ah, den bacewek sinyak, den bacewek sinyak, den bacewek sinyak, den bacewek sinyak. Itu namonyo barasio awak ndak pandai. Ya, bantuak itu caronyo tu. Nah. Nah, itu kunci saketek ambo aja. Den ka bengkel lu, Dok. Hah? Bengkel lu. Entah. Manga tapi amat tahu tu, ah. Ini ka balap di situ, ah. Honda ni bali bengkel, eh. Boleh balap, boleh. Ah, iyo, sudah korek Honda tang. Dah turun sudah. Oh, apo? Sia balap di sini, dia? Awak? Iyo, nyo balap, Mak. Oh. Tapi ndak pernah dapek nomor deh. Kalau ambo dulu balap tahun 73, hah? Tu sampai tahun 76 tu juara taruih. Balap satu lah, Mak. Eh, buah nan ndak bakacak. Kalau balap, baju karuang, mandaki gunuang, ka tangah lauik. Tu jo si Man Gajah pembalap apo tu, tahu, Mak? Si Man Gajah tu adiak dek ambo tu. Oh. Inyo bakas pembalap, ambo nan maaja. Itu hebat nah, Mak. Adiak dek Mak lah. Ah, adiak dek ambo. Tu mah hebat, Mak, antaronyo si Ambo nan maaja inyo. Oh, iya. Mano hebat, main hebat je lah. Apak si Man Gajah tu, Yo. Dulu kan pambalap pacu jawi dulu tu. Ha, ko je nan maaja dulu. Apaknyo, amaknyo aja? Ah, apak urang gaek itu sabuik lah. Tanyo lah kanyo. Kan masih iduik kini ko. Yo, yo. Ah, tanyo kanyo, masih iduik kini. Rio ko kan ndak balap, Mak. Yo. Kan ndak pernah dapek nomor. Ado ndak masukan dari Mak tu? Yo, treknyo baco. Yo, pertamo sakali tu posisi badan awak di Honda tu. Nah. Posisi badan. Posisi badan awak, Honda tu harus awak rancak. Awak rancak. Jan dulu Honda pado, dulu Honda pado awak tu, jan tu, tu ndak buliah tu. Tu mustahil dalam teori balap tu ndak buliah. Kemudian gas. Yo. Gasnyo tu antaro gantuang jo kareh. Nah. Tu. Katiko nyo lari 20, awak lari 10. Katiko lawan lari 60, awak lari 40. Dan katiko lawan lari 100, yo awak bae 150. Baa teorinyo tu katiko, caliak Rossi yo apo? Yo, yo, yo. Rossi. Yo, Marquez. Ah, nyo Marquez. Yo. Katiko Rossi lari 200, yo, Marquez ndak 140. Dan di garis finish beko, Rossi di garis 140. Yo. Ah, Marquez nyo 230. Ambo jo si Man Cupak dulu bantuak itu tu. Ah, bantuak itu di waktu lomba di Padang tu dulu tahun 87. Caliak tu piala balap ambo di rumah. Ah, caliak. Banyak piala, Mak. Ah, piala balap. Kurang paham. Indak, ketekunan awak sajo, ketekunan awak mambawa Honda tu sajo. Jan sampai mato awak tu harus luruih ka muko. Tu baa caro bantuak apo dia dah? Baa caro posisi tu, bawah, bawah. Yo, tu ka. Kalau nampak putus tangan. Nah. Tu gantuang lo tu. Nah, kapan paralu mati mesin. Yo, yo. Nah, kan mati mesin tu. Kan dulu lawan pado awak tu, ah. Yo, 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 yo. Ah, dilari 240 beko awak. Didiak baliak. Oh. Usaho capek awak itu. Urus bertabak. Mati mesin, yo. Iyo, mati mesin katiko awak tu. Nah, itu, itu. Itu teori saketek tu, ilmu saketek tu. Itu ndak ka sadonyo urang bacarito tu. Nah, mamatian mesin katiko lomba balap tu mah. Ndak ka sadonyo urang bacarito tu. Oh, gitu. Itulah. Cewek mah? Eh, si? Wah, kok bajalan sah? Pilihnyo balian Honda. Ma ado Honda, mesti pilik. Hah? Hah? Pai ka gunuang, Cak, eh? Pai gunuang? Ma pernah dek, Bang. Hah? Ciek lah badan dek, Bang. Gadang di tu, ah. Samo badan se tak urus doh. Pulau. Ado di gunuang lah. Tu ka pulau? Pulau? Iyo, pernah ka pulau, Cak? Berenang se ndak pandai doh. Balap, balap. Balap. Sadang bawa sepeda se ndak pandai doh, Bang. Lain. And action. Bang. Tunggu, tunggu, tunggu. Eh, jelek Cina, Bang. Ndak, ndak, ndak. Ha. Go. Sian. Bang. Ha. Lah 4 tahun nak pacaran, ndak ado Bang nak nyo nikah samo urang lain. Ha? Indak, aku silek ka Bang Odok tu ndak? Ndak. Kau tu. Cupi den. Ha. Tapi lah duduak siko tu. Cintanya nak pai kan, bawa makan ku gai bah dah. Banta aku di sini minyak ngah. Banta, eh. Bali kulik lah. Ya, di banta, banta. Nang contoh bang di, Cik. Cik, bang lah. Nak di sini. Jangan kira yang nagih kau. Dia sok-sok lupa dia mengunci. Apa? Nyo jaket. Hah? Nyo jaket. Jan bagai-bagai je, Mak Gah. Mih je. Tempi ku sadang nak bergaya lah. Ha. Nggak boleh ya? Boleh. Ado ati bang di ati Ci mah. Dia lah bayar nang alah. Ado ati bang di ati Ci. Ha. Sinan se duduak ah. Gila, baik. Kareh bunyi. Ha. Wah. Lain mantap sajam nang pulang. Sinan tagak ah. Punyo kawan ah. Ka baguluang ah. Dia kareh, Abang. Tak, eh. Kalau dipadusi, iyo sakik dah nak laki-laki dah. Nyo kawan ah, ka baguluang sado. Hah? Khususnyo tu minyak tangki, antri panjang ni, pado lamo den kan. Ha, tu dah sampai samari tu, tu diisi minyak dah. Tu ban tangga, Cik Ang. Ban tangga. Tu ban lakang tangga, Cik Ang. Hah? Dia jadi SBS. Ngah jadi lu mungkang aja. Kamari sini, Mek. Aduh. Tu jauah, Mek, deh. Lah, ya, di siko tangga tu, tu dia napon, san. Yang kapian tu, sana lu. Kapi. Dah. Ndak bisa mani HP dah? Ndak. Dah baliak dah. HP ciek ndak dapek. Itu jak. Ndak masalah. Itu barang kawan lah, nak baliak je. Baa nan ka tande namo nah. Biji ado salah. Alah, ilah. Ambil dok, ambil dok. Eh, raso ndak masalah lah. Nyak lah urang taniayo nak tapikia. Bilo laki? Hmm? Bilo laki? Hari Sabtu, Mak. Sabtu? Iyo. Yo, hati-hati sajo. Ambo dulu tahun 80. Tu lah tabayang ni lo, olah otak. Lo gaya lo, dah putus lo. Nyo kalau awak bacewek tu bantuak itu ah. Wak lah bara urang cewek lah? Urang kau lah, Mak. Urang. Urang ni lah tapian. Urang apa? Sapisang. Aja lah gua. Kalau awak cewek tu, ya kan? Sapisang. Aku sapisang. Cubo ka sapasang lah, Dik. Sinan lah, kamang tangan lah kali limo. Ha, tu teori saketek tu, ilmu saketek tu. Itu ndak ka suruah lah urang bacarito tu. Nah, mamatian masin katiko lomba balap tu mah. Ndak ka suruah lah urang bacarito tu. Tu urang bodoh ni situ. Udah dia awak, makanyo alu-alu.